Azul fell-awen. Azul fell-awen merra, am argaz am tmeṭṭut. Ay inebgawen n lḥerma, yes-wen i tecbeḥ tmurt. Ansuf yes-wen ar da, lxiq yid-wen ad t-nettut. Yid-wen neddukel-d ass-a, ad ɣ-d-mmagren wussan n tefsut, nezzi-d agraw di lḥara, neṭṭef deg yiwet tezrurt. Uguren-nneɣ. Lmeḥna-nneɣ tamezwarut mi neǧǧa tamurt, neṭṭef-d abrid ar lɣerba. Neǧǧa leḥbab d imawlan, tasa-nsen tezza, tinna cewḍen-tt lesnin. Am ass-a, am ass-a, ncallah ad nẓer ma ɣezzif leɛmer, tuɣal-d ɣer din. Ugur-nneɣ wis sin. Akka nella da, nesɛa yakk dderya, fell-asen i d-ncerreg lebḥur, win ur nesɛi ara s-d-yefk Ṛebbi. Akka nella da, nesɛa yakk dderya, fell-asen i d-ncerreg lebḥur. D nitni i d mummu n tiṭ, nḥemmel-iten seg wul, ɣer-sen kan i nettmuqul. Lameɛna, acu d lfayda ma yella ur ssinen ara ad mmeslayen taqbaylit? Acu d ras lmal? Anda-t ras lmal ma yella nekren tajaddit? Ugur-nneɣ wis tlata. Ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud d agerruj ur nkeffu. Nnif d lḥerma d tissas, ulac-iten merra di leǧnas. Lameɛna, amek ara nili ma yella ulac tilelli? Amek ara nennerni ma yella ulac tadukli? Ugur-nneɣ qwan aṭas, mačči yiwen. Ilaq ad nekkes lḥeffa, ad neɛfes ɣef usennan i wakken ad nerẓ azaglu. Imi ameqyas n tudert-nneɣ d azrar n tlufa. Yal ass ad aɣ-d-ismekti, yal ass fell-aɣ d amezruy. Yella wass yifen akk ussan, yella wass yifen akk.